Aquí tenemos ya nuestra fogata de gas. La verdad es que sí está calentando y está perfecta para poner aquí unas sillas, estar haciendo unos bombones, un cafecito, un chocolatito con la familia. Estamos a una semana de Día de Acción de Gracias aquí en Estados Unidos, así que queda perfecto para cuando venga la familia poder estar aquí platicando y echando un cotorreo suave, suavena con su arrocito y su atole. Así que muchas gracias, bandita, por apoyarnos, estar aquí, siguiendo el canal. La verdad, muy recomendable. Ahí escríbenos en los comentarios si tienen alguna pregunta. Vamos a dejarles el link en la descripción y nos vemos para la próxima. Esto fue Familia Red. Bye.